ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯊꯦꯡ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯁꯅꯥꯍꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯁꯤꯡ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ "ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯀꯣꯟꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯪꯁꯦ." "ꯀꯅꯥ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯏꯇꯥ?" "ꯂꯩ, ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ." "ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯗꯅꯀꯣ." "ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯩꯔꯒ ꯄꯨꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯍꯤꯅ "ꯀꯅꯥ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯏꯇꯥ? ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯥꯞꯇꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯣꯝ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤꯗꯅꯦ." ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯕꯗꯤ ꯀꯤꯀꯣ." "ꯏꯁ, ꯍꯣ ꯋꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯅꯧꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯄꯥꯛꯄ." "ꯃꯗꯨꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ." ꯁꯅꯥꯍꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯈꯥꯏꯕ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯤꯗꯨ ꯃꯤꯇꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯈꯣꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤ, ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯗ ꯉꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯦ?" ꯁꯅꯥꯍꯤꯅ "ꯏꯆꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ, ꯏꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ." "ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯎꯕꯒꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯁꯅꯥꯍꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ "ꯃꯤ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ." "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ." "ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯦꯡꯁꯦ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯣ..." ꯂꯤꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯛꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕు ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕు ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ?" ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ." "ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ." ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ?" "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯗꯅ." ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯍꯦ, ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯍꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯤꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ." "ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯜ, ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯁꯃꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯏ." ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯤꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯤꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯇꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯕꯥꯃꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯔꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ "ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯪꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ."
Phagi tawbani isalsing. Leisabi mayamda sor saning tana hondoknei leisabi amana. As, ibung sidiba. Aina nakoida laknabanida. Ado sanadi mangle haibagi paudi ngasani yorokle. Leisabi mayamda sanahida loina amuk yengne. Sanahina. As, ai isase maraga amuk tayeng hawdaba yaroidori. Minaga sanado engonda amuk yepsilaga leramdana to orani. Mayam nungsa thibigano. Ise isalsingda pause khanganbada phagi kharasu tawkhre. Masigidamak ise isalsingna aibu warobu tawbigano. Aigi so mayamda yauksangi angamba senek khara mateng tawjage. Sana oina hapjage. Ado senyekti hauzik nataba horel oina mateng tawjage. Leisabi singdo chatna khibaga likhombagi mapaga mamaga thole. Mapa yai mana pukchal chawba sana. Ibungo mi leisabi singdo ikairamlani ne. Phagi bo dumaina kanana tawnabagene. Nangi adugumba mangauk thibado atopadadi tawganune. Baje asengbagi sungasi se bamongi yumda sanagi lai mangwai pau engondarai. Mado aina phangnaba thidaba yade. Maramdi ai leisabi singasigi marakta chingnaba ama yawi. Ibungo lakliba leisabi singsi lairabi ngaktani. Makhoiga naksinana wari watai sanaba ming phawba hangnaba yaba nateko. Maram asigini namaga igana mapal tholoktribasi. Aduga nangna pamliba nupi masa nangna sana huranbi maran pisulibado. Magi mama mapado khul asigi yumthong khudingi changduna sa sangi machinjak khombagi thabak tawani. Mama tharona ibungo nupi masadugi mamaga mapaga do minai gumbani. Haidi nongpok lekai ok yen san iroi loiba hijamgi mangol zawgi da thabak subani. Santi sanyung chengbani. Ima baji mamaga mapagana hayune baji na ngasi khul asi khulak po oiribase karamna oibiram libano. Ibungo nangi wahangdo ai pakhum pige. Napa na ngasi khul asigi khulak po oiba ngamlibase ina khunbagini. Nang pokpa sahida nang hek pokpaga napa se tawru ba thabak khudingmak mai pakpa horaki. Maram basina nangbu amaibi yenglubada nasa nupa se lancheli hairaki. Aiga napagana nangbu seksin na yok na ba hairaki. Nasa nipana napagi himaini hairaki. Adugine napaga igana nangbu kadaida kari soikini haina senari base. Ibungo sasan loiba mangol zawdu aigi mamangda khulakpo oiramani. Mi yamna yaba misakni masu. Adugu matam sidadi thamoi sengbana leikai khul amadi leiba ngakpo yaba natredo. Sel paiba mi haibasidi pumnamaki makok oiningba ngaktanido hamama. Aigi ikhada mi singse loina leihanba amadi thamba pamba ngaktanido. Aibu ubada ngaknol haningba ngaktani. Matamduda aina aishu leibaki losingba mak oiba ngamdragasu leikai khul sigi lusingba oininglakpaga aina leikai khul asigi chawkhat thorangda ai isadi yaudana aina mi ataida senyek pitharaga khulgi chawkhat thorangda mateng panghali matamdo. Aduga aigi mingda mateng pangliba mi oisingda yai mana yai fare haina miyam tenba mafamda holaw lahonki. Madugi shu laubagi senyek piribani aina mi oisingduda. Thabak amada lemna tawba nate tawribase aina. Handak sunangi mingda nungi thongpak ama sakhriduni. Aigi mathang nangna khul asigi khulakbo oinabagi damak. Ima aiwa amata haijage. Hayune ibungo nang bazigi wari se lidobo walibani. Kari wari waliba ima. Hausik nangna Bamongi sanagi lai ama mangki haibado. Matam amada sa san loiba mangol zawna khulakpa oiringai. Bamon laida sieng hawai katpada mangol zawna. Bamongi sanagi lai achauba ama hukibagi thaudo watho ama thoki. Aduga sanagi achauba laido napana mangol zawgi mai ngakpo oina bamonda sanagi lai masa ama singbiki. Thaudokduna maram oiraga sanloiba mangol zaw khulakpo oiba toki matomta. Aduga pukchil chawba napada khulakpa sinakhi miyamna. Masi pumnamak ibungo nang hek pokpagani
Napagi aningba apamba pumba loina thungba ngamlaklibasi. Mani ibungo. Namana hairibase achumba ngaktani. Hoi baji. Ado baji. Moigi bamongi laido kamai mangino. San loiba mangol jauna huralini kaino. Mangol jaudo hana san galoiramba nate. Mana huran ba sanaduna. Mana san iroi chama jani tapna tapna leisilaga. Tapna aiga lamba tawraklibani hujiksu. Mani ni mapa. Aikhoiga lamba tawningbagi mana sana huralaga aikhoina mahut singalini. Mana tongjaba aikhoina mangjaba. Likhomba mamaga mapaga da haifet noksilamlaga imungda amuk changki. Likhomba mabuk yamna phabata natana yamna singba amadi phagi jugaisu yamna tawganba naha pakhangni. Likhomba do mamaga mapaga gi chawkhattaba wakhal ngasidi leisabi mayamdugi matengna khanglami amasung sanahigi mateng phangle su khanjarami. Sanahigi manglanda tawjari. Nong likhomba do Bamon gi chakthongba hal ipu mohon ka unarami. Mohona. Wari haibasidi lotpa yadabani bungo. Adungai matamdadi napana khulakpa oiba haurakpa matamdadi napado yamna phabani. Afaba sabani haibudi ekhoina su khangida. Aduda napana miyamgi afaba thabak tawrabanina. Afaba mine hainaba tabani masana yaimado. Haidi utchairabanina. Adubu napagi fattaba pukchel miyamna sum tapna khangnarakpadagi ngasi fauba napagi maramda jibon ngangnaribasini. Bamonipo bazina dugamna phatraga khungi mi singsina bazibu karigi khulakpa sindoktribano. Khulsida napagi minai oidaba mioi amatta leitrabani. Napagi machum chaba ngaktani. Napagi mayokta wa hek nganglaba. Mido chakhau hangle. Chakhau hangba kaya amasu yaukrabani. Khulsida leidiba lairaba ayamba singsei napagi mayokta leirubagi lairaribani. Napana khulsida leidiba lairaba singbu yamna thawai usitana ngangli chairiba singsei napagi mayokta wa ngangluba ngaktani. Aina noida haidobadi kaidaunungda migi maral chagano. Migi maral chaba haibasei khaurida thauri thuruga hingbagumbani. Hoibu bazigi maram sase semdoknabagidamaktani aina ngasi ipugi mateng lawjagadoribase. Bazina ipuda singba sanagi laido leiriba natra. Leiri laisang manungda khilliba machasini sigi laisini sana mathi dangkhai amasu yauribani masida aduna huraningba mina huran jakhrasanu. Nangna haibagi ai laisei huran khiba saraga lot tawrira phongna thamdawrira khangde. Hanagi laido pamu khreda ide. Ipu huran khiba potpu muhut kamaina hanjilaktoino. Haidi isuna haininglibadu karino. Kona khangaipu aina wakhal tarakpadagi ngasi fawba bazigi maramda ngangnariba singse ai loina tai khangipu. Kanana sana huran bano haibadusu matamna khanglakani. Adugine ina ipugi mateng lauraga ipugi sanagi lai amuk mangkhrena sandokadoise. Ipuna nasugi mateng pangbiyo. Ipa oirasu pukchel pikpa midi aikhoina warakadabani. Somda sanahigi mamaga mapagado mangol jawi san iroi loifamda sanahigi mamata mubina san sangom somli. Aduga mapa ibo sana san iroi chama chanido pukri asoba amagi mataida irujabiri. Aduga san iroi macha chama henba amadi hatam chani chahum amasu mangol jawgi lampakta sajik jari. San mapu mangol jawdo ibosagi manakta sajik kakna. Ibosa nangsu yumda san mama masa ani taloi jawdana sangom do irasu kanani. Tada kanhanabu senabidunoda tahadagi san asugamna leisidi. Hayrangbi namoidu kalakanune nangbo ising songine. Ingbaduda mamaido haira magido yam ingagana isingda lohe ingtharaga loredana tada. Ado tada bamongi lai mamangaga moi khulakpagi machani pana aikhoi bi mada taini haibasibu tada ai itu solabasu
Isa da mamara sirakpadudi tada. Ai mi kiraktreko. Kari. Bamon gilai masado amuk mange haiba. Aduga ibe mada taini haiba. Hoi tada. Ibe mado. Mama nabi shingi mamangda ikaira male. Yausang thok loena yumdagi mapal thoktre. Kori no ne tari ba paushibo. Yai magi masa na pana ibe mada adumai hek haiba. Adu sumaya mamangda. Likhom badudi mong hajadaba angangni. Aduga masu mapagi lamsat lauribra. Somda sangom sumphamda tamubigi manakta bamongi ipu mohonda sangom katkadaba matai manaw amaga tamubiga wari sari napiduna ise tamubi aina sangom katoise laisangda laidi leite hairine laisu thongloli hairine napidugi nupana hoije bamongi sanagi lai masado amuk mangkhre hairine hantakna kanana huraliba tamubina Huranba mina huranba oiramani kaidobagi noibo noigi sangomse thalleibema hoije adudi mapa bamongi lai leitrabadi sangom katlaga kai kana doiba aduni nupi sangom katpa moi lai di leitana asuk yamba sangomse katlaga ni doriba maheisi phangsu phangloi karini ge hairnune natai naw noini bo lai duda ha karini ge hairiba noba haije aiso khulakpagi hek mathang khul asigi khulakpa amuk to oiba phangalo haina nijage tawbanida nupadagi napina yai to mina taraga sasilo ibosa mangol jaw amadi tamubisu lai mangbagi pau tabaduda nokningba phawrami nongmali khombado san iroi loiba mangol jaw gi manakta laklami likhombana lakpada sanahisu mangol jaw haida leirami Sanahidi, likhomba ubada ikaira male, san iroi marakta lochari. Ibo jana. Tamubi. Naha ama changlak libasi, san leiba lak libazala. Kaisu oiroida. Mapa. Naha sidi yai magi mazani paduni ne. As. Sanagi lai mangi haibado. Tadada amuk taisan bira bazalo. Moi ba mongi ipuduna. Natimma. San leiba lak male. Lai mangway bo. Sumhaina lemna changlakadaba nate aidi jingnei mapa maha pattabada lukha komda taraga sigadaba magi mapa sinani aikhoi tadabu sanloi helibase hai sangi matangda yam nganglana san singse leirambaini aikhoina thabak phanglibase naha se changlakle nang tumina leigo ai wari shaki aidi karigi tumina leidoiba nahasna natro isa napida bamongi sanagi lai huran bi hai haibado likhombado jangle khura yumsigi pal mangol jawdo lekhibro sanahi di san maraktagi likhombada jetha yengli hoini leini adu ibungo si ta yaimugi masanu padu natro ibungora isa napida sanana saba lai huralena mayama magdi kaiba bi hairibado isa napido ibungona yoksanga amata thawan khidrene senjau paiba noina san iroi mathi mayung sengba ikhoise noina pana jana sidri phawba hanthana adum yengbiga doribro ado ikhoidi noina pagi chengmaru ama phawba chade ko aduna mingolda hainingba ngangbado ikhoidai torakanu hai bema san maningduda kana kidana lol inone aina na hasida chai se tabada thamoido ipen pendrabo hanang likhombadi magi momon noklaga tabado adum tawri ibosado matomta masina hasi khunokshi thanga muk satoraktana aikhoida chabat amuk yanchilakpa tare mama nangna tawri base khura aina lakjari base bamongi lai mangkhi baduga mari budi laini adubu idom jaga khuragana wari se fajana tabidri ba phawbadi nghalta tamina lebiyo khurana ipando amukta kawe kauthopiro likhombado sanahida amuk su yengli sanahido likhombada ikaini yenglaga mapagi manakta changli isal nangai bulana khalibro mapa yai magi masasi isana pida maminga kaukreni aduga kari no so yam hairine hei bema tada mangol jaw thokpirakle mangol jaw du likhombagi matungda lepaga leirami mangol jawna
Ibungo, nangna laklisi Bamongi sanagi lai amuk mange haibadugira. Mani Ipal, adugi lakjabani. Ibema sanahi, pakhangsi fida puro. Hoi Ipal, ado mahak sine aina haibado. Hoine. Nangna masak yam phajena. Toina haibado pakhangsi natro. Ipal, aina haidi adu haiba nati. Adudi nahanwaigi wani. Aina hauji haisina anauba waduni. Mana ne ingonda sana hurale habado. Likhongbada sanahi da noklaga yengli. Hauji moi mayam do umakhong amada asa athak mayam phak amagi mayai da thamlaga koina phamli. Likhombana Ipal yausang sankhai namito ai ngaijarak pa kuirabani. Aduga namit aduda imaga bajiga gi asengma mao puksel khanglagena. Ipu mohonga tanaraga sanagi lai mangbagi kumai macha ama sanaraga isan dalakna khibani. Danja se lawraga isa nang engonda sauranu ko. Namitudagi aina matam kuina sanagi lai mangkhibagi wari. Miyamgi chinda tumin ipagi maramda ngangnabado. Bajiga imagana engonda afongbo warido lithorakhibani mayam. Isalgi matengna namituda. Atopo afam amana aidi isalbo thamoina lona khoidajaba numit masing yamle. Sanahi da masak mataw phajaba likhombagi wahidu tabada tuchungi chimbal mamonokche. Adubo mamaga mapaga de mamito laukthoklaga likhombada yengli mangol zawdi nokli. Aidi mabo yamna nungsi pamjai. Adubo mapuk phattaba imaga bajiga de lairaba singbu sokna samnaba pamde. Adubo aina isal sanahiga nushinaba kauruba natabanina ima ipagi wakhalonda yetlubagi tanja phangkhide numito. Haibadi aigi nushinaba leite. Aduga ai lairabi sanahiga nushi mari thamnadri mayam. Ibo sana nahasi mi ki dine mama. Ado kaishu kaide. Mi ki radi kadai apamba nupi phanglane ge. Ha ibema nang kari haige ha. As bazia nang ikai biyam khangde. Aidi somda phamma ngamdre. Kariya nangbu manung changningli ro. Ha ibema. Bazia nang asigo. As aina ngaujaba pakhangse aingonda amuk noklaga yengle ne. Sanahi da mamaido khamsilaga ikaina amuk phamli tamubina. Ibungo lai amuk mange hairido awenki mangbro haiwani. Mangde daidomsa aina sadokpa miwani. Matam amada ipu mohangi lai mangbagi thodo ama lekhibado. Ekhoi bajina huranmane. Aduga sanagi laido bajina kaithoklaga ipal mangol jawgi mingda. Bajina asengba sanagi laidudagi sana kharaga sana mathi kharaga bunsilaga lai macha ama saraga ipu mohonda laidu singkhibane ekhoi bajina. Adubu chawkhraba sanagi lai adugi saruk manga thokpagi maridi bajina sijinaki. Ibo saga tamubiga sanahiga do likhombada ngakna yengli. Matil kut launa chap manana makhol thokna yotmini mangol jawna. Ai loina khangi daibungo. Adubu michang leiba sel paiba napaga aiga muknaba ai maithigani khangbagi ai tumina isagi iral yajaraga isana khangna khulakpa tokjaraga san iroi loiraga itomta leirakpa chahi kun haire. San huranbagi mingda miyamgi ikai khumnaba manglaba aigi nupi amadi ija anisho khaina khibani napagi pukchel chawba lalongdagi. Nokningi matamdo ningsinglaga. Ado nangna sida lakpabu karigino haibungo. Ipal phattaba mapa amana pokpa machani ai. Adubu aide phattaba wakhal khanba yade. Ipa ima phattabagi aronba wari aigi nakong yorakpada ai thamoi yamna kai ipal. Aduna maram chadana matik chadana luchingbo oiriba ipa se aina mukta waraknabagi tanja lawba lakjabane. Ani shobada lairaba tola taraba singbusu bajina yam hanthana ubagi mayokta thabuk macha nataba achauba thabuk amata imaga bajiga gi mateng lawgadoribane. Sanahi ga iga lohonglaga laibak miyamda utke khanjarakpa matam kuire namit masing yame idomsa amadi khura. Ibungo
Nang sakyam na takali. Isa na pisik bubi pukroda. Ay nang yam na hiniraktre. Ay na kong say, itare. Bazia, nang sajik ang nabatanggol sinalilagya. Nang yam na liamdri do kay gino. Yakiroy. Yunggi koli wairam taiba, itom tangam kiroy ko mapa. Ima! Noy ni kay ba do am na kangdisi kay gino ha? Ay salay sabi ni kaurabo ha? Ado bazia. Aidi bazigi misang changi. Haidi aina sumase ko. Ado ngaujari e haige tauba ngamdalay ba. Repeat. Ado bazia. Aidi bazigi misang changi. Haidi aina sumase ko. Ado ngaujari e. Haige taubada ngamdadana adum layba. Sanahi da likhomba da wahai do haidok luraga ikai na amu yengjari. Likhomba so sanahi do magi oirabagum khoidana yengjari. Hauzik mabuk yamna phattaba yai magi mathakta masani pa likhomba na larik aurai ba hawgadore. Nong mani. Likhomba do mapagi manakta changle. Baje wam ta tanasine. Kaidoroge ni nangbo haibungo. Baje Ipu Mohangi Sanagi Laido, asing may sumangkre. Madugi Sanagi Lai Huran Bamido Madi, Bazi dong na sel pa iba dalorani. Inakun ba dalorani? Mangsa sanuda. Sanagi Laibu. Haujikan matamda kanana thamnagi. Aduga aduk yam pikpa Sanagi Laido huralaga aigi thak yawna sel pa iba ngamni edi oithokpa yadrabani. Mana sel pa iba hawgalakpada. Sanagi Lai Huran bado. Shell paikhalakli bumi duna huran bane haiba mayamna khangla dawbani natraga baji sana huran bado hanagi sana huran bado adum oirazala ha kari hanagi sana huran bami haiba karino kedare baje namina na dabo ithak thakali dabo hai kaisi dawde ai nanga wari ama sado bo su leibani nangbo san loibu mangol jawgi manakta chalubra Napal tom chan hairapani. Huran budugi manakta chatkanuko. Maga ega yanadi khangli badani nang. Aduga sa san loiba amotwa marakta susangano. Lar sudat naba singa sumaruk mapang shanagano. Nushi nungal mari thamgano hairibasini aina. Aina haiba yadradi nang aigi mahut sinba phangloi hairibasini. Aina haiba lawdadana tadadana ga tawrabadi ko. Aidine aigi lanthum singse. Wa makata ningde. Nong mata saudaba likhomba do ngasidi yai magi aroiba wahai khara da dabada thamoi khara soklami. Mapi ira cheli. Aidi bazigi huran balan thumse kari su pamte. Aduga khulmi yamna chibon ngangnariba. Bazigi wari singsisu ai taba kari su pamte. Hoi. Napagi haujiki wahai do soibani ne nangbo. Bazide matam pumbada adum choirga lakli basidi khul asigi khulak poi ba horokpadagi hai khulak poi khibagi wari dudi yam to khai aina oining no oiba nati aina miyam gi afaba thabak tawbugi miyam na ibu khanmani matam da tanja chana mangol jawna huran chi thi tawbuga ma bo miyam na khulak poi ba tawhanbaga magi mahut sinbinaba matik jaba midi khulsida ai khak oi khibaga migi laibakni Madugi wado hogdoraklanu. Mama tharoda sangli. Ibungo, mi na mapa masa khatnaba mankini. Aduna ne ai wa haigise taw. Taning de ni masu. Ima pharabadi baji su phani. Nu eni fatabagi ne. Ngasi aigi nakongsida nu eni gi afaba wari amata taba phangdri base. Masi bo kaidawre haibanu ne ngasi sibo. Mama, aina wa haibada khara soikre adugini. Ngasi fa Nongmata saubu udaba isya nupana. Mamit mapita na sauri basi. Ay na wangang busway bagini. Nanggi nungay taba. Ning batong daba karili. Hayo. Ngasidi nanggi hayning ba. Loy na hayo ingonda. Hay gani. Ay loy na hay gani ngasidi. Baziga imaga na lara basingbu. Yam hanta na yung bado. Kona kanasi. Bazi na ipu mo hongi sanagi laido karigi hurali bano. Yai mado mamay mamit ngangi.
Mama Tharosu masani. Ai wa lotloi. Sanagi laido Huralbagi maram ani lei. Sanagi laido aina Huralbagi maram. Sanadugi mapanani. Ngasi aina nangi lanthum charol surol lising phawgi thamhaudori base. Ani subada. Sana adugi mapanani. Aina ngasi chauraba khul asigi ningthau oiba ngamli base. Aigi minai mi oi lising thangba ngamli base. Mapa, nangi wahaido angang hena saurine. Wa angang bado tungi su khara khalaga ngang radi phadawani. Ibungo, karino nangi mityeng dubo. Ima, nang tumina leyo. Baji wa ngang halo. Hai, saurdi saure. Aina sana hurali haibagi khudam jangdam kanana biba ngamdawrige ha. Ai sei khul asigi ningthawri. Aigi minai ngaktane khul asida leiba mioi ayamba. Aigi mayokta kana wa nganglakpa ngambage yengshine. Narol sibon ngangbadudi mawa amata lawde. Mawa amata lawde aina. Makhoi awa phamdu tagani. Baji gi aduguma napal dunane. Aina baji bu warau jari base. Baji na khulakwa khubam munbada ai karishu haido bunate. Haishu haiti. Ima. Aina noi anida yamna thamoi shokna warau jari base. Leita laire singbo thak yamna hanthana. Hangoi tu ko chana yengbi badugini. Ibungo nang tapthawne amukta. Mapa nang ngasidi ngawra male. Ima ai tapthabagi matam helankhre bajina. Bajigi wahai kharada nachagi thamoi machet tana kaikhre. Lanthum pamdaba aide lairaba singi michang changba tabani ngasidagi. Ngasigi aigi wahai kharada baji wakhal taba yarabane. Aina bajigi damak tawge khalamba afaba thabaksing Baji na wakhal tabiram labade. Asoiba aranba singse. Tamna afaba achumbada semdok minaramba su yabane. Adabu baji gi napal se yamna wangma leima. Masida imagi su saruk yauribane. Matam kui haude nongmani. Yai magi khulgi mitin pham oiba ajoba lampak lomda. Legai khulgi miyam huptana chenaki. Yai maga tharoga su ingangakna. Mapa Nasani pa yumda halaktaba namin ini sure. Aduga miyam sina lampak lomda huptana chenari base. Kaidong na ba yauraba jano. Aduni mama. Nasani pa do halaktaba kuire. Thuna chense. He lai. Isabu phatanungda thoktaba oiramuko. Somda yaimana bamongi sanagi lai huralaga kaithok Sana sabani pa do miyam mamangda likhomba na wangang hali. Sana sabani pa do su laigi sanani haina kibagi. Asengba wari loina lithokli. San loiba mangol jawdo miya marakta phamlaga mapi taithokli. Yai maga tharogadi miya marakta changba ngamdre. Mamai mami singdo phi khumaga lole. Yai mado khulakpa oiba toklami. Tha kharadi khulnado khulakpa leiramde. Aduga likhombasu mama amadi mapagi yumda changlaroi khalami. Likhombado san iroi loiba mangol jawgi yumda. Sanahigi mamaga mapagagi mateng panglaga leirami. Aduga sanahiga su yam chamna luhonglaga makhoi ani ipal mangol jawgi yumda mau amo oina leiri. Nong mayai maga tharoga mangol jaw haida laklami amade matai manawna tawruba aran basing mangol jaw na ngakpina ba haijarami. Mangol jaw na di ngakpire adubu likhombadi themba yaramde. Adubu khul aduda khulakpa leitaba haibasudi afabadi nattabanina. Khul adugi miyamna thamoi sengba likhomba bu themduna khul adugi khulakpa oina ba haijarami. Aduga likhombado khulakpa su ahelami. Yai maga tharoga su machaga amuk khana leimina ba phangjarami. Sanahi su maana pamjaba likhomba phangjarami. Aduga mangol jaw su likhombagi mapalna ngasidi mahausagi miyamgi ikai khumnaba hanjinbata natana. Ibosa amadi tamubi matai manausu San iro lalonba, senjau paiba imung oiduna, makhoi mayam punna, yamna nungaina leimina khirami.